اهلا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم باذن الله غادي نوجدوا واحد البريوش اللي كيكون على شكل جديد، وغادي نوريه لكم بمقادير بسيطه وكيجيو روعه. هاد اللي بريوش يعني نوجدوهم لو بوتي، كيجيو يعني في المذاق وفي المنظر ديالهم جميل بزاف بزاف. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous allons préparer des brioches, donc des brioches faciles à faire avec peu d'ingrédients, et puis elles sont super bonnes, et puis même visuellement elles sont super jolies. Donc pour ça il nous faut donc un verre d'eau tiède. عندي واحد الكاس ديال الماء كبير دافي. un verre de lait tiède aussi. دونك عندي كاس نتاع الحليب كبير حتى هو كيكون دافي. عندي كاس تاع السكر، ان فير دو سكر، وعندي جوج بيضات، دو زو. Et pour la levure, j'ai à peu près une bonne cuillère de levure pour le pain. وعندي الخميره ديال الخبز à peu près واحد المعلقه كبيره. وعندي هنا هاد الحليب اللي كيكون هذا لي اون بودر، مي الا كان موجود عندكم في الدار، الا ما كانش موجود معليش. يعني هذا كيعطي لها واحد المذاق، وواحد يعني كتجي هشيشه وما تجيش معجنه لداخل هذا الحليب. وعندي donc je disais aussi pour le lait en poudre, si vous avez ok, si vous avez pas, bah c'est pas grave, il y a déjà du lait, mais bon c'est vrai que c'est les brioches sont mieux réussies avec le lait en poudre. Et pour la farine, j'ai à peu près 2 bols. Donc 2 bols, je peux très bien mettre 1,5, voire 2, ou même 2,5. Tout dépend de... En fait, il faut avoir une texture de brioche, ni trop liquide, ni trop dure. Donc voilà, moi je fais au fur et à mesure et je vous dirai combien exactement. دونك انا غادي نبديو على بركه الله بشي حاجه بسيطه، يعني غنديرهم في تخدموا هنا في الروبو ديالي. غادي ندير لا levure, donc je commence par mettre ma levure. Ensuite je vais mettre le lait chaud, enfin le lait tiède. Ensuite l'eau. Voilà, je m'approche pour donc on met tous les ingrédients ensemble, hein. Le sucre, j'ai à peu près une bonne cuillère de lait en poudre comme ceci, et puis je vais rajouter mes œufs. Je mélange le tout et je rajoute ma farine au fur et à mesure. Donc مشيتو درت كلشي يعني les ingrédients ensemble، وغادي نزيد البيض، غادي نخلط ونبقى نزيد الفرينه حتى نحصل على لا باتا بريوش. فوالا كيما راكم تشوفوا لا بريوش ديالي خمرت وطلعت، يعني الحليب ديالها طلع. غادي يخصني الزبده اللي غادي تكون هكا ما مذوباش، غير مخدومه، تخرجوها بالثلاجه وتخدموها بواحد الفرشيطه. وهنا الطوراق عندي المايزينا هي الناشا. غادي نبديو على بركه الله نصاوبوا الطريقه تاع لي بريوش. Donc comme je disais, ma pâte à brioche a bien pris, et donc nous allons commencer la préparation de nos brioches. Il me faut du beurre pommade et de la maïzena pour le feuilletage. Voilà. غادي نبديو على بركه الله. غادي ندير شويه تاع النشا هكا في البلون طرافاي ديالي، وغادي نزل هاد لاباط نتاع لا بريوش. فوالا نزلها هكا، ندير عليها شويه النشا باش نقسمها يعني على 4 ولا 5. Donc une fois que vous versez votre pâte à brioche, faudrait la départager en plusieurs morceaux. Je mets un petit peu de maïzena. Je prends une première partie
يعني هذه الاولى كما راكم تشوفوا معايا هكا، وحده زوج ثلاثة، غنديرها على 5. Donc je départage en 5 boules. Il faut qu'elles soient de la même taille. Donc moi, comme ceci. خصني نقسمها، قسمتها هكا على 5. يعني تقدروا ديروا 5 أو 6. مي خص يكونوا كاع لا ميم تاي، عندهم لا تاي وحده. كما راكم تشوفوا معايا. Donc une fois que c'est partagé en 5, nous allons commencer à les aplatir. يعني الحاجه الاولى هي نقسموهم هكا على 5 وغادي نبديو نديرو وحده بالوحده. Donc la première, on va étaler la première comme ceci. En premier, juste comme ça. نمشيوها شويه، نجيبو الزبده ونديرو لها. On met un peu de beurre au milieu. كما راكم تشوفوا. نجيبو وحده اخرى. On prend une deuxième, on l'étale pareil. Et on l'a mis par-dessus. نديرو وحده اخرى نجيبوها، نديرو شويه المايزينا كما راكم تشوفوا، ونزيد نجيب زبده باش نورقها. يعني le beurre c'est une beurre pommade qu'on peut étaler facilement. وغادي نجيب الثالثه حتى نكمل الكميه ديالي كامله. يعني ديروا شي المايزينا، ديروا الزبده وتورقوا الاخرى بحال هكا، تورقوها تمشيوها شويه وتجيبوها وديروها هنا الفوق. يعني غادي تستمروا حتى تكملوا الكميه ديالكم كامله. Voilà. Donc vous allez faire comme ceci jusqu'à finir toute votre pâte de brioche. Et je vous montre la suite, Inch'Allah. Donc, vous étalez la pâte, un peu de maïzena, un peu de beurre, et ainsi de suite jusqu'à la fin. Et je vous montre la suite afin de ne pas avoir une longue vidéo. Voilà, غادي ما نطولش عليكم، نستمر نكمل الكميه ديالي ونولي معكم باذن الله. Donc là, comme vous voyez, j'ai fait mes 5 parts et nous allons la retourner pour l'aplatir avec notre rouleau. Donc غادي ندورها وغادي نمشيها على البلان طرافاي. فوالا هكا نجيب هاد النشا وندير هكا، خاصها تجي نمشيها وتجي شويه رقيقه باش نلويها. Donc voilà, je prends mon rouleau et je vais essayer de bien l'étaler. غنمشيها مزيان باش كي نلويها ما تجيش تجي رقيقه وما تجيش معجنه لداخل. دونك فوالا كما راكم تشوفوا هذيك الزبده اللي كتكون فيه لداخل هي اللي تعطي واحد المذاق رائع، وكتجي هاد المايزينا تتورقوا لداخل، كتجي لا بغيتش تجي يعني طريقه جديده وطريقه منوعه. جربوها وما غاديش تندموا عليها. يعني ها كما راكم تشوفوا bien l'étaler, tout ce que vous pouvez faire. Donc moi j'ai bien mis la maïzena en bas, donc ça risque pas de coller. Voilà. Une fois que c'est bien étalé comme ça, on va mettre encore de la maïzena.
et commencer à rouler comme ceci. Après une fois نسرحوها مليح نديرو لا مايزينا ونبقاو ندورو هكا، نبقاو هكا نستمر هكا حتى نكمل يعني حتى نجيبها حتى الكاع ديالها. Donc nous allons faire comme ceci, enrouler au fur et à mesure jusqu'à finir jusqu'au bout, et puis je vous montre la suite Inch'Allah. Donc voilà, je sais pas si vous voilà. نقرب لكم باش تشوفوا. Donc vous découpez une comme ceci et vous prenez les deux bouts et vous faites quelque chose qui ressemble à ça. Voilà. هكا غادي نستمر على هاد الشيء، نقطعهم كل شيء ونديرهم على شكل بغيوش على هاد الشكل هكا. فوالا كيما راكم تشوفوا لي بغيوش كيجيو على هاد الشكل هكا، وغادي نخليوهم يخمروا. دونك عندي واحد الكميه كبيره كما كتشوفوا كيخرج كميه كبيره كيجيو على هذا الشكل. نخليهم يخمروا ومن بعد ندهنهم بالاصفر البيض مع واحد نص معلقه تاع نسكافيه باش يكون المنظر ديالهم زوين. دونك فوالا مي بريوش je les ai faites sous cette forme. Je vais les laisser reposer et puis ensuite je vais mettre 2 jaunes d'œufs avec une petite cuillère de Nescafé, une demi petite cuillère de Nescafé pour la dorure. Voilà. Donc une fois تشوفوا لي بريوش خمروا غادي ندير لهم هذا الخليط للبيض مع نص معلقه صغيره ديال نسكافيه وتخلطوهم مزيان ودهنوا بهم لي بريوش ديالكم بحال هذا الشكل. Donc j'ai laissé mes brioches reposer 1 heure voire 2, et puis là je passe à la dorure. Donc j'y mets un œuf avec une demi-cuillère de Nescafé pour donner une couleur encore meilleure. Donc voilà, et vous commencez à les badigeonner comme ceci. فوالا وتبقاو تدهنوا هكا. غادي نستمر على هذا الشيء ودرت الفران ديالي يحمى على 180 درجه. Et donc entre temps j'ai mis mon four à chauffer à 180 degrés. Donc voilà, je vais continuer à donc à mettre le jaune d'œuf par dessus et ensuite les enfourner et je vous montre le résultat بإذن. دونك فوالا غادي درت الفران يحمى على 180 درجه. غندهنهم بهذا البيض او نسكافيه. نقدروا نزوقوهم بدوك لي بيرل دو سكر ولا داكشي اللي بغيتو، يعني بغيتو تزوقوهم بغيتو تخليوهم هكا. و درت الفران يحمى على 180 درجه. كي يحمى غادي ندخل فيه لي بغياش ديالي ونولي معكم باش نوري لكم النهايه ديالو، يعني الطبق النهائي ديالو. هادو درت فيهم لو سكر لو بيرل دو سكر، درت فيهم هكا السكر هكا. هادو درت فيهم الشوكولات وشي وحدين خليتهم غير ناتشور. فوالا هكا كما راكم تشوفوا معايا لي بغياش ديالي وجدوا كيجيو على هذا الشكل. يعني درت نتاع الشوكولات ودرت هادو اللي فيهم هاد السكر هكا كيجيو على هاد، يعني تخرج كميه كبيره وكيجيو بحال القطن لداخل كما راكم تشوفوا معايا. غادي نحل وحده باش تشوفوا. شوفوا كيجيو ما شاء الله. فتحت هذه وفتحت وفي الفوق كيجيو حمر. هادو نتاع الشكلاط كما راكم تشوفوا، يعني بطريقه سهله وما قادر يعني بساط كتخرجوا كميه كبيره نتاع لي بغياش. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه نتاع اليوم تاع لي بغياش. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا لي لايك وتخليوا لي الكومونتير واحد الكومونتير.
واللي مازال ما اشترك في القناه ديالي مرحبا والف مرحبا، ونقول لكم à la prochaine باذن الله. Donc voilà, comme vous voyez, mes brioches sont prêtes. Donc je fais des brioches au chocolat et des brioches que j'ai décorées avec des perles de sucre. Et le résultat est très très bien. Vous voyez, c'est vraiment réussi. Donc c'est une brioche que vous allez réussir à 100%. Elle est facile à faire avec peu d'ingrédients. Et puis ouais, voilà. Il faut juste suivre comment pour le façonnage. Et puis sinon vous allez les réussir, Inch'Allah. Voilà, j'espère que vous allez aimer. Et si vous aimez, n'oubliez pas de me laisser un commentaire et de liker. Et puis pour celles qui hésitent à s'abonner, je vous dis soyez les bienvenus. Et puis voilà, je vous dis à la prochaine, bismillah. Voilà pour aujourd'hui.